Kawi ka kari Hyundai i20 wa em le ngut ki chynrang, da takha ka nei jia tara kari ha thaiñ Umiam, heiwa ki le ngut kiwa chong hapoh ka kari da mynsaw ki ha i bynta ka kjat wa ha khlieh, tangwa nei daw wa yada ki airbag yong ka kari, ym em da mynsaw jur ki. Ini i tara kari da jia heipor kamwa 7 waje i miet ha ka sngi Republic Day, hadien wa kawi ka truck da sangeh syndet ko. Wa iwa yah ya ka i20 da leh wow khun yow yait ya ka truck, heiwa da lait nei mynsaw wa jur ya kiwa em hapoh kari, tangwa kani ka kari da kynthiar ko cha chiliang surok, yow poi mar dei khmat wa ki kari wa lai chiliang Guwahati. Ya kiwa mynsaw da kit cha Bhoirymbong Community Health Centre yow chah sumar. Ka truck wa em ha ini jia toh kawa thmu wa ku chiliang Shillong, wa iwa yah ym em mynsaw u yi yi. Da pyntip leh wa kani ka kari i20 da tara ka ya kawi ka Swift, tangwa kani ka Swift da yut ko chiliang Guwahati. Hadien katu kani por ki pulit yong ka Umiam Police Station da poi ki chini ka thaw yow kyrïa i kari yow lait nei sahkut kari. अब पुलिस आएगा लोग तब जाएगा, ऐसे कैसे हम जाएंगे? Nang ne ka jop situ.